jar Abuya Hasan Baharun apa? Jar Abuya Hasan, manusia ini jasidin kada pernah luput daripada tiga. Selama inya masih hidup, tiga ini pasti kena. Manusia tidak pernah luput daripada kematian. Berarti manusia pasti mati. Manusia tidak pernah luput daripada takdirnya. Apa yang ditakdirkan pasti terjadi lawan kita. Ditakdirkan orang rabah sepeda motor, pasti rabah. Nah, kalau dia apa-apai. Nang ketiga, manusia ini kada kawal lepas daripada omongan orang lain. Pandiran orang lain tuh kita kada kawal lepas. Baik sambati orang jahat bang, mungkin nyai. Sugih sambati orang kada berduit bang, mungkin nyai. Bungas sambati orang, muha kada rata bang, mungkin nyai sambati orang. Alim sambati orang, bungol bang, mungkin nyai. Ya, tuh manusia ini kada kau lepas daripada sambatan orang lain. Kacapatan kawin sambati orang, kawajak aja mau kosi anak orang. Kalambatan kawin dikomen juga, lo kopi nambah kulat dalam salawarnya. Han, bungolnya. Katuhaan kawin, bisa sambati juga, mau juga kacagat lagi jangan dalam salawar aja. Kada kawin-kawin dipadahkan kada payo. Napa-napakah? Sudah bisi bini menambahi pulang seikong neh, sambati orang juga. Nang ada kada cukup kah aja. Han. Jadi kawin sambati orang, kada kawin sambati orang berarti baik kah? Baik kawin. Han. Biar aja orang menyambati iyalah. Nggak ada kakak itu tuh, kita ini kada kau lepas masyarakat muslimin daripada sambatan orang. Baik ya sambati orang, kada baik juga. Rajin tulak ke majelis, rajin tulak ke langgar. Ya sambati orang juga. Mak aja kayak anak ahli surga bener ha. Sambati orang kada bisa kalanggar paketnya, sambati orang bayar lalu bawa neraka jurang. Sambati orang juga luput taros kada nanang kananya, kada nanang kananya. Ingat kalau pian kisah nang rancak ulun ngisahkan, enggak salah Luqman Hakim telah. Luqman Hakim pun anaknya Saron namanya. Luqman bisi anak namanya Saron. Makamnya Luqman Hakim itu di Mesir. Sedikit gila tambahan sedikit ya. Di Mesir batatai lawan makom Nabi Daniel. Kalau kita ziarah ke Mesir, turun ke bawah, makomnya ada di bawah, di atas masjid, makom di bawah. Nabi Daniel dulu hanya makom Luqman Hakim. Nabi Daniel ini entah termasukkah Rasul atau apa ada tahu bang. Cuma jauh hidupnya Nabi Daniel itu rasanya sebelum Nabi Isa. Sudah hidup itu, lawas benar itu. Tapi kada dikubur. Nabi Daniel tuh matinya kada dikubur. Dibawa buhannya ke Romawi. Buhannya nih tahu Nabi ini kada pacak hancur awaknya. Jadi kada perlu dibalsam-balsam, kada perlu dimumiakan tuh kada perlu. Diandak itu aja kada hancur awaknya. Bila mau Romawi itu jar kamarau, awak Nabi Daniel tuh andaknya ke tanah lapang. Tuhan minta hujan, barakat nang ini. Rau hujan langsung. Kayak itu bahari. Nabi Daniel itu hanya dikuburkan zaman Khalifah Sayyidina Umar. Bayangkan biar. Zaman Sayyidina Umar kawama ambil, lalu akhirnya ditaklukkan itu jasadnya dibawa ke Mesir, dikuburkan di Mesir. Ya nambah tatai lawan makam Luqman Hakim. Nah, alladzi jama'ana fi hadzal musalla daril muttaqin litadhkiri maulidi sayyidil anbiya'i wal mursalin. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام المتقين وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para alim, para asatidah, yang terhormat para pejabat pemerintah yang berhadir, yang kita hormati segenap para panitia penyelenggara yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara siang hari ini. Hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul
yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan siang hari ini menjadi penyebab Allah ampuni semua dosa-dosa kita. Perkumpulan siang hari ini menjadi penyebab Allah mempercepat qabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, saat ini kita berada dan kita sudah melewati 12 Rabiul Awal 2024. Itu artinya terhitung semenjak dilahirkan baginda Nabi Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah bertepatan dengan 22 April 571 Masehi. Berarti sekarang kita merayakan Maulid Nabi yang ke 1453 tahun terhitung dari 571 Masehi. Sekarang 2024. Jadi kalau ada orang bertakun ini perayaan Maulid Nabi yang keberapa? Tahun ini yang ke 1453 tahun menurut penghitungan Masehi. Kalau kita memakai Hijriyah ya kada mungkin, karena Hijriyah itu belum ada. Zaman Nabi penghitungannya belum ada. Hijriyah jauh terdudi, ketika zaman Sayyidina Umar baru ada. Karena orang-orang dulu kada ada bisi tanggal. Makanya tahun kelahiran Nabi dinisbatkan tahun Gajah. Karena kada ada bisi tanggal bahari itu. Dulu tahun Gajah, karena tahun Gajah peristiwa yang paling viral saat itu peristiwa penyerangan Abraha memakai tunggangan gajah hendak menghancur Ka'bah. Itu jadi buah bibir di masyarakat sehingga viral lalu dinisbatkan ke dalam tahun itu. Maka karena Nabi lahir di dalam tahun tersebut, 50 hari kejadiannya setelah penyerangan kepada Ka'bah lahir Nabi kita Muhammad. Nah, sehingga disebut Nabi lahir di tahun Gajah. Jangannya Abraha atau pakai kambing, tahun kambing pian. Kada tahun gajah bang. Nah cuma sidin betunggangan gajah bang. Tapi kada kawajua menghancur Ka'bah tak. Inya datang hendak menghancurkan syiar Tuhan. Inya datang membawa akalnya sendiri. Menurut inya pakai gajah kawa menghancur. Menurut inya jar Allah kada. Jar Allah kayak apa jajagaunya ikam kada kawa menghancurkan rumah nginto. Ka'bah itu kada kawa dihancurkan oleh ikam, dan bahkan ikam akan kuhancurkan dengan sesuatu yang sangat kecil sehingga ikam terhina. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tuhan kirim burung, gajah musuhnya burung. Tahina kada? Tahina jaka gajah melawan sapi kurang tambah. Ini gajah lawan burung kada main lalu. Tapi si burung ini kawa menaklukkan tentara bergajah sampai mereka mati semuanya loh. Burung itu membawa 3 biji batu. 3 biji batu yang disebutkan oleh Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani dalam kitab Anwarul Muhammadiyah. Batu tersebut besarnya ka'amthalil adas, seperti kacang atom, kacang tanah. Kayak itu jaganalnya batunya, tapi mulai neraka. Ini nah sakitnya, bujur halus tapi mulai neraka. Gugurinya karena daging, lunuh daging, tertinggal tulang. Kayak itu. Hendak marah saya, silahkan. Itu Allah ingin menghinakan si Abraha. Nah kejadian itu 50 hari sebelum lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi ma'asyiral muslimin, tahun ini kita memperingati atau merayakan Maulid Nabi yang ke 1453 tahun. Berbicara tentang Nabi Muhammad itu kada ada habis-habisnya masyarakat muslimin. Karena orang yang kita kisahkan ini jauh sebelum adanya alam semesta, cerita Nabi Muhammad sudah ada. Jauh sebelum adanya Nabi Adam ribuan tahun, cerita Nabi Muhammad sudah ada. Dihidupkan Nabi Adam, tambah banyak kisah Nabi Muhammad. Terus ada cerita-cerita ini sampai beliau dilahirkan, dibesarkan, beliau berdakwah, beliau nantinya wafat, beliau hijrah wafat, macam-macam kejadian. Bahkan sampai hari kiamat kisah Nabi Muhammad itu kada habis. Sidin pang pemainnya, alam semesta ini ampun sidin.
Kuncinya ada di sidin. Allah nang tukang ulah, Nabi Muhammad nang tukang pegang kunci. Maka kisah sidin itu ada terus. Tapi kita dalam perayaan-perayaan seperti ini nih, mengambil kisah-kisah yang sedikit-sedikit nang kawa kita kisahkan. Sampai jar Habib Ali nulis dalam Maulid Habsyin apa? Mun kita hendak ngisahkan Nabi Muhammad, yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusofi. Habis waktu kisah Nabi Muhammad tuh kada tuntung kita ngisahkan. Habis umur kita, kisah Nabi Muhammad masih banyak yang belum kita kisahkan. Nah maka hari ini kita sama-sama menelaah sedikit cerita Nabi Muhammad mulai sejak zaman dulu. Sayyidil Habib Al-Imam Al-Musnid Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh Ibn Syekh Habib Bakar bin Salim, beliau menulis dalam kitab maulid beliau, nama maulidnya Asy-Syarabut Tahur, maulid yang termasuk paling pendek, maulid paling pendek. Sebuting rawi langsung rawi asyrafal, langsung mahalul qiyam. Rawinya 4 buting aja tuntungan bian. Ulun paling ketujuh baca di kaluan ini. Dari keluar aja guru aja bimbinakan maulid ulun bawa Syarabut Tahur, lakas makanan. Mun Habsyi kan panjang, Habsyi panjang. Mun Syarabut Tahur lakas makanan bian. Handap, rawinya handap tapi komplit. Komplit handap, rawinya tapi komplit ceritanya di dalamnya. Nah, sebelum rawi mahallul qiyam, Habib Umar menulis فأبوه آدم نال تكريمة به وله الملائك ربنا قد أسجدا وعلى قوائم العرش رأسم محمد مع الإله فبان رتبة أحمدا وبه دعا متوسلا فأجابه بالولد الأزكى قبلنا الوالدا ولم يزل متنقلا في الأكرمين وكلهم لله جل وحدا. Dan seterusnya. Fa'abuhu Adam, seorang bapak yang bernama Adam alaihissalam, manusia pertama yang diolah oleh Allah Ta'ala. Ini kada abah dada umat. Jadi mau ada orang batakon, adakah manusia nang kada abah dada umat? Ada Nabi Adam adalah abahnya Adam, umahnya Adam. Dede, mun ada itu berarti orang perintis sini Adam tak? Ada guru aja abahnya Adam berarti orang sini. Amun Adam nang jadi nabi, sidin nang pamulaan. Kada ada bisi abah, dada bisi umat. Ini Allah Maha Kuasa. Karena Tuhan hendak maulahakan pulang, menampakkan kesempurnaannya. Diulahakan sidin ada manusia kada abah tapi umat. Ya Nabi Isa. Abahnya kadada, umahnya ada. Ha, sempurnalah Allah Ta'ala maulahakan. Wah ini banyak kayak guru aja. Nang kada abah umah aja. Kada mau pang bisa samakan mungol menyamakan gitu. Orang-orang suci, Maryam tuh orang suci. Kada ada bisi laki, kada bisa kujuk-kujuk, kada bisa kemana-mana. Lalu sidin batianan karena dihendaki oleh Allah melahirkan Nabi Isa. Mod nang wayah ini kada ada balaki tapi batianan. Patut dicurigai pasti ada nama rujak. Ada mungkin batianan sorangan tuh ada mungkin tuh ada nama ngujak cinta. Nah, karena Allah Ta'ala ini maulahakan pulang manusia secara umum yang menjadi patokan umum di alam ini, yakni bisi abah bisi umat. Siapa diantaranya? Junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abah ada, umah ada. Kira-kiraan nih pian, kira-kiraan. Jaga Nabi Muhammad toleh kayak Nabi Isa. Sako banyak di binian kita nih nang ditakdirakan kada belaki kawa batianan. Jaga Nabi Muhammad sebagai panutan umat nan terakhir ini kada abah tapi mamanya mau batianan, jaga kayak itu sako banyak bibinian nih nang batianan kada belaki juga. Nah cuman Allah ingin kekasihnya ini Nabi nang terakhir ini dibikin serba komplit, tapi komplitnya itu bisa dimasukkan ditanding dengan akal secara zahir. Jadi mun hendak bisi anak ada mama ada abah, layaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam nala takrimatan. Nabi Adam mendapatkan kemuliaan bihi sebab Nabi Muhammad. Nabi Adam dapat kemuliaan dengan sebab Nabi Muhammad. Walahul malaiku rabbuna qad asjada.
bagi Nabi Adam itu ada malaikat yang selalu hormat kepada beliau. Kenapa malaikat hormat lawan Nabi Adam? Karena Adam di sulbinya mengandung nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika Allah memerintahkan ya malaikat isjudu li Adam, wahai malaikatku hormatlah kalian kepada Nabi Adam. Fasajadu, mereka pun mau menghormat kepada Nabi Adam. Illa iblis, kecuali seikong nang kada mau. Ngarannya iblis. Iblisnya kada mau. Disuruh hormat lawan Nabi Adam, dah mau, karena iblis sapandang diri sendiri. Iblis kada ingat lagi inya tuh ulahan siapa dan inya itu ada barakat siapa. Nya kada ingat lagi. Oleh karena kada ingat, merasa ungah, merasa dirinya tak akui diri. Makanya jadi iblis lalu diusir orang pada surga. Fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar ikam dari surga, ikamnya orang yang terkutuk. Dikeluarkan tak akui diri, Bang. Nah makanya kita tuh hidup jangan sombong, jangan ungah, jangan tak akui diri. Seorang hebat nang kayak apa, ingat kita kada hebat. Dan bisa jadi kita itu hebat bukan karena usaha kita, bukan. Misal ada orang jadi ulama besar, lalu si ulama ini hendak sombong, jangan sombong. Bisa jadi ikam itu alim bukan karena usaha ikam. Ikam alim lantaran barakat datu nini ikam bahari. Bisa. Atau kita nih sugih. Jangan sombong lawan kesugihan. Bisa jadi sugih nang kita dapat bukan usaha kita, tapi barakat doa nini lawan datu kita. Kita jadi pejabat tinggi, dihormati orang, terpilih lagi memimpin rakyat. Jangan sombong. Bisa jadi kita tersebut barakat doa nini lawan datu kita. Ya, rancak lo kita mendengar ulama bapak padah napa yurzaqul aulad bi taatil ajdad. Anak itu diberikan anugerah macam-macam berkat nininya, datunya nambisi amalan itu dan ini. Jadi cucu ini mengenyam barakat datu. Si cucu mengenyam barakat paninian. Di mana anakannya diri seorang? Berarti seorang ini kada ada napa-napa, kada ada kisah, kada ada napa-napa. Makanya jangan sombong. Bilanya tak akui diri, dan kayak iblis tadi. Disuruh hormat lawan Nabi Adam, tapi kada mau hormat. Itu iblis. Adam dapat kemuliaan barakat Nabi Muhammad. Sampai malaikat hormat, bahasanya sujud, tahiyat, makna sujud tahiyat. Hormat lawan Nabi Adam alaihissalam, barakat Nabi Muhammad. Andai Adam tuh kada ada dapat berkat Nabi Muhammad, kada ada malaikat tuh istilahnya hormat, kada ada. Biasa aja. Tapi malaikat itu hormat karena menghormat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa abuhu adamu nala takrimatan bihi walahul malaiku rabbuna qad asjada wa ala qawaibil arsy. Nabi Adam ini pernah menyaksikan wa ala qawaimil arsy, di atas arsy, wa ala qawaimil arsy ra'asma Muhammadin. Beliau melihat ada nama Nabi Muhammad. Ma'al ilahi fabana rutbatu ahmada. Nama Nabi Muhammad ra'asma Muhammadin ma'al ilahi. Nabi Adam ini melihat nama Nabi Muhammad bersanding dengan nama Tuhan. Bila ada nama Allah, ada tuh nama Muhammad. Ada Allah, pasti ada Muhammad. Ada Allah, ada Muhammad. Di mana saja, di aras, di sorga, di pintu-pintu sorga, di dahinya buruk, di tumbuhan-tumbuhan sorga, macam-macam tulisan. Bila ada Allah, ada Muhammad. Siapa ini orang nih? Ngarannya wani batatai lawan Tuhan nih. Siapa ini? Fabana rutbatu ahmada. Ketika melihat ngaran itu bersanding dengan nama Tuhan, jelas rutbatu ahmada. Fabana rutbatu, maka nampak di mana kedudukan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cukup jelas gitu. Ada nama Allah, ada nama Muhammad. Berarti jelas ini orang ini lain orang sembarangan. Siapa nang kawabatatai? Jibril aja toh. Istilah kasarnya Jibril tuh wakil Tuhan, istilah lah. Tuhan kada bawa wakil-wakilan. Istilahnya Jibril tuh kan susuruhan Allah Ta'ala. Tapi kadada Allah Jibril. Dada. Bila ada Allah Muhammad tak.
Kadada Allah Jibril, dada Allah Muhammad, Allah Muhammad. Maka jelas di sini hebatnya nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala qawaimil arsyira asma Muhammadin ma'al ilahi fabana rutbatu Ahmada. Nah, suatu saat ketika Nabi Adam sudah tak keluar pada sorga, asalnya kan diam di dalam sorga, lalu Nabi Adam ditakdirkan keluar pada sorga, diandak ke muka bumi. Hikmahnya Nabi Adam diandak ke muka bumi, hendak menampaikan kisah Tuhan. Itu benar ya? Hendak menampaikan kisah Tuhan. Jangan ada nambah pandir kayak ini nah, kehakunan ya. Kayak Nabi Adam tuh kehakunan keluar pada surga. Jaka sidin kada keluar kada ada perintisne. Kada ada manusia di muka bumi ini. Untung sidin keluar, lawan bini pulang keluar. Dua lagi bini, cuma dipisah Tuhan. Akhirnya Adam mencari Hawa, Hawa pun mencari Adam. Jarhabar Adam diturunkan di Sri Lanka atau sekitaran India, Siti Hawa diturunkan di Jeddah di Arab Saudi. Adam mencari Hawa, Hawa mencari Adam. Jar tatamu di Bukit Rohmah nang di Padang Arafah. Sekian ratusan tahun tak bisa, Nabi Adam akhirnya bertamuan kembali dengan bini sidin. Ini nama orangi dunia pemulaan. Sebelum itu kadada manusia, kadada belum. Nggih. Pon. Sebelum itu Nabi Adam manusia ada. Memang ada nang menghuni muka bumi ini ada. Nang menghuni dunia ini ada Banul Jan. Banul Jan itu disebut dalam tafsir Jalalain. Banul Jan itu artinya anak-anak jin. Anak-anak jin. Tapi gawiannya apa ya? Anak-anak jin ini diaman di muka bumi. Kada baik. Ada kalau di surah Al-Baqarah tak? Wa idh qala rabbuka lil malaikati salah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaikat ini membantah Tuhan sawat nih. Jar Tuhan bepada, malaikat, aku hendak maulah khalifah di muka bumi. Aku hendak maulah ada makhluk naman diami muka bumi. Malaikat protes. Ataj'alu may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Pian hendak maulah makhluk li Tuhan nang gawiannya bah hancur pulang kah di muka bumi, nang katujuh bakalahian kah, nang menumpahkan darah kah. Istilahnya malaikat berpandir kayak itu, memprotes Tuhan Allah Ta'ala karena gawian Banul Jan itu gawiannya bah hancur di muka bumi, bah hancur di muka bumi, bakalahian, betimpasan, bematian. Itu gawian Banul Jan sebelum adanya manusia. Tapi Tuhan aku meulahkan khalifah. Nah kena diulahkan Tuhan wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Itu kan kisahnya tuh. Bila jari Adam tuh ini manusia pertama di muka bumi. Panjang kisahnya nih. Nah, ada Nabi Adam di muka bumi, ini hendak menampakkan kisah Tuhan. Tapi tentunya penyebab Nabi Adam keluar tuh kan ada. Istilahnya Nabi Adam talanggar sedikit pantangan. Sedikit, tapi pantangan ini bukan kesalahan. Kan jar Tuhan kayak ini lah. Dam ya. Ikam damai dabulih mamaraki pohon ngintona. Istilahnya orang menyambat syajaratul khuldi. Orang menyambat pohon keabadian. Itu sambatannya aja. Padahal pohon bener ya. Kamu gak boleh memaraki pohon nginto. Apalagi sawat tamakan buahnya. Debulih. Kenapa yo di antara sekian banyak pohon itu aja nan dilarang kada boleh diparake. Itu aja tah. Nah, akhirnya ada penyusup masuk. Ada penyusup menyamar jadi binatang, kemudian masuk dan membisik. Allah Ta'ala tuh damai sengaja melarang ikam karena ini pohon, mun ikam mamakan nih pohon keabadian. Ikam ini kada pacang bahancuran, kada pacang macam-macam lagi. Pokoknya ini pang makanya dilarang ikam ini mamarake. Itu tipu daya iblis nih. Akhirnya iblis ini memaraki Nabi Adam dengan gaya yang meyakinkan. Sampai inya tuh bersumpah. Demi Allah, nyambawa ngaran Allah. Demi Allah. Mun ikam artinya memaraki pohon ini, tamakan pohon ini, ikam kekal abadi selama-lamanya.
bahasa istilah ulama tasawuf itu menyebut Nabi Adam tuh kada salah. Kada salah. Sidin tetap bujur. Kenapa tetap bujur? Karena Nabi Adam itu menuruti bisikan si iblis, karena iblis membawa ngaran Tuhan. Coba pian pahami bujur-bujur lah. Orang yang hatinya sangat takut kepada Tuhan, sangat berpegang kepada Tuhan, itu akan selalu percaya apabila disambat ngaran Tuhan. Pastinya percaya apapun beritanya. Saking takutnya lawan Allah orang nih. Nabi Adam tuh kayak itu, khasyahnya kuat. Takutnya di dalam hati kepada Allah luar biasa kuat. Sehingga Nabi Adam mendengar, demi Allah, kada berpikir lagi sih Den. Amun sudah kisahnya Allah nang dibawa, siapapun nang bepandir, aku percaya. Termasuk iblis nang bepandir, tetap aku percaya aja Nabi Adam. Karena inya membawa nama Allah. Ulun contohakan supaya kawan memaham, taqarrubul afham, mendekatkan pemahaman. Misalnya ada orang ini tangan kanan ulun, kepercayaan ulun. Pokoknya pian bila tatamu lawan inya, tapandir lawan inya, pian nih paham dah ini tangan kanan Guru Yanor. Ini orang kepercayaan Guru Yanor. Apa haja nang disambatnya pian percaya. Asal inya bawa ngaran ulun. Bawa ngaran ulun nih. Suatu saat tangan kanan ulun nih bahianat lawan ulun nih. Bahianat. Hendak memintai duit lawan jamaah. Ngaran ulun dijualnya. Datang ada Haji Yus misalnya. Waalaikum Haji Yus, salam Haji Yus. Pian tahu elo Ji, wan ulun Ji. Iya, ikam tangan kanan Guru Yanor kalau iya bener Ji. Tangan kanan Guru Yanor ulun nih. Nah, apa kabar ke sini? Ulun disuruh Guru Yanor jernya. Ulun disuruh Guru Yanor Ji ma ambil duit wan pian 2,5 juta karena sidin hendak ganti ban pacah. Misal lah Haji Iyus nih kada memandang tangan kanan ulun lagi nang dipandang ngaran Guru Yanor nang dijualnya aja Haji Iyus jangan 2,5 juta 5 juta usang we. Wah keluarlah Haji Iyus nih mau unjuki duit 5 juta mangokok tangan kanan guru nih cair aku jernya. Kenapa Haji Iyus kada betakon-takon lagi? Karena tak dengar ngaran ulun dan Haji Iyus ini termasuk orang nang kuat misalnya berpegang wan ulun. Lalu sidin dengar ngaran ulun langsung percaya 100%. Itu ilustrasinya, gambarannya. Kenapa Nabi Adam tuh langsung percaya walau nambah ucap tuh iblis membawa ngaran Allah. Amun ditelaah dari kisah itu Nabi Adam kada salah. Kada ada bang salah, tapi namanya itu peraturan, mau tidak mau harus dituruti. Nabi Adam pun dikeluarkan dari sorga, copot semua pakaian sorga. Nabi Adam keluar, lawan bininya dikeluarkan. Nah hikmah Nabi Adam keluar, ya nang kita kecungkungan ini nah jaka sidin kada keluar deh kisahnya. Itu nanti itu hikmahnya itu nah. Lalu barakat ada manusia, kecungkungan di sini, kisah Tuhan tuh makin nampak di alam ini nah sehingga tafakkaru fil khalqi wala tafakkaru fil khaliq. Ikam pikirkan ciptaan Tuhan, jangan mikirkan Tuhannya. Ada kisah Tuhan di balik makhluk. Keluarlah Nabi Adam, bahasanya Nabi Adam tuh tak salah, bahasanya aja lah, padahal kada salah. Ngarannya orang tak salah kan hendak bertobat loh, sambatannya nih hendak bertobat, menyesali nih karena artinya taparaki juga lawan pohon ngintet tah. Lalu sidin berucap napa? Ya Allah, berilah rahmat wan ulun, ampuni segala kesalahan ulun. Jadi jar Tuhan kada sidin kada meherane wan Nabi Adam. Berapa puluh tahun Nabi Adam meminta ampun, Tuhan kada meherane. Tuhan kada meherane. Sampai suatu saat Nabi Adam keingatan dengan suatu nama yang nama itu menjadi nama yang selalu bersanding dengan Allah. Sehingga Jar Habib Umar menyambung rawi sidin, wa bihi da'a mutawassilan fa ajabahu bil waladil azka qabilnal walida. Wa bihi dengan Nabi Muhammad da'a Nabi Adam tuh berdoa mutawassilan jadi orang nambah tawassul. Ketika Nabi Adam membawa ngaran Nabi Muhammad fa'ajabahu maka Tuhan pun mengabulkannya. Bil waladil azka dengan berkat anak yang suci ini qabilnal walida tobat atau doa orang tuanya diterima oleh Allah.
Anak tuh maksudnya Nabi Muhammad, orang tua tuh Nabi Adam. Makanya dalam kitab Anwarul Muhammadiyah dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani, Nabi Adam tuh berdoa, redaksinya kurang lebih, Allahumma bihurmati hadzal waladi irham hadzal walida. Ya Allah, dengan kehormatan anak ini maksudnya Nabi Muhammad. Karena Sidin nyambat Nabi Muhammad anak, kayak itu, karena berasal dari sulbinya beliau juga. Berkat anak ini maksudnya berkat Nabi Muhammad, irham hadzal walid, berilah rahmat lawan ulun nang sebagai orang tuanya ini. Saat Nabi Adam membawa ngaran Nabi Muhammad, maka Allah langsung menerima doanya Nabi Adam. Bahasa kita nih, Nabi Adam tawassul. Nah, bila ada orang weh ini datang ke kampung bawa kabar, bawa berita, tawassul haram jar, tawassul syirik jar, berarti inya mensyirikkan Nabi Adam. Nang bedahulu betawassulnya Pak, Nabi Adam mana alimnya inya wan Nabi Adam, inya wali kada juga, orang alim bebaya sangkut juga, nyalahkan betawassul lah Nabi Adam, berarti disalahkan. Nabi Adam jaba doa, bihormati hadzal walad irham hadzal walid. Itu tawassul ngarannya. Sama kita toh, ya Rabbi bil Mustafa, berkat Nabi Mustafa, baligh maqasidana, sampaikan maksud-maksud kami. Tawassul ngarannya, mengambil berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kemuliaan Nabi Muhammad. Sehingga Nabi Adam dapat kemuliaan semuanya tidak lepas daripada Nabi Muhammad. Beliau dihormati oleh para malaikat karena berkat Nabi Muhammad. Beliau doanya diijabah oleh Allah berkat Nabi Muhammad. Semuanya berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, setelah cerita itu berlanjut lagi, maka kemudian Nabi Muhammad dipindahkan, pindah ke sini, pindah ke sini. Wa bihi da'a mutawassilan fa ajabahu bil waladil azka qabilna al walida wa lam yazal mutanaqqilan fil akramina wa kulluhum lillahi jalla wahada. Nabi Muhammad itu senantiasa dipindah dari rahim orang mulia ke orang mulia ke orang mulia, berlanjut sampai orang mulia, orang mulia, orang mulia, sampai kepada Kaisidin Abdul Muttalib, sampai menurunkan Abdullah yang kawin dengan Aminah, melahirkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yazal mutanaqqilan fil akramina wa kulluhum lillahi jalla wahada. Wallahu yaklauhu bi'aini inayatin hatta talaqahu abun qad mujjida abdul ilahi fahamalat aminatun bil mustafa fakana fakhran amjada walam tajid siqalan wala alaman. Nah, ketika sudah sampai ke rahim Aminah nih, walam tajid siqalan, tidak didapat rasa berat, wala alaman, rasa sakit, walam tajid siqalan wala alaman wa kam qad syahadat ayati tasmu sudada. Sampai ketika Aminah itu maniankan Nabi Muhammad, terasa berat kadada, sakit kadada juga, lain kayak binian kita. Binian kita bila batianan lapah dilihat, ayok kasih to kamarin bawa parot, serda kawa dipacol bang, barikit harus nah berjalan gen banyak kainin aja, mengikuti pinggang rajan lah, binian batianan berat, belum lagi nanti rasa sakit tuh belum. Barabah ini sudahnya ada kada nyaman rasa, bahiring kada nyaman, beti harap makinnya, delor batianan beti harap, kayak gesing bener lagi diputar, kada kau beti harap, kada kau bahiring, kada kau macam-macam, berat, belum lagi mengidam nang kada kau melihat matahari itu belum, terlihat matahari, bekurung ma 6 bulan di rumah, lapahnya, emang gaduh bini nang kayak ini, lapah bener. Tapi Aminah mengandung Nabi Muhammad, rasa berat, rasa sakit itu kada. Sidin batianan nang kaya kada batianan. Kayak itu tak? Sampai kena waktu melahirkan, ndak ada lalu rasa sakit itu kada. Membinian kita sudah nang rarahatannya hendak keluar gitu kada kisah antara hidup dan mati. Sakit, macam-macam pitua tuh dilakukan orang bahari. Ayo ya napang ini maka kada mau keluarnya. Ano jebidan. Pacol salawar dalam laki mo. Akhirnya laki disuruh melurut salawar dalam, disuruh melangkahi bini talo kale. Nah, suruh
Orang bahari itu gitu, orang bahari itu supaya nyaman berenak aja. Jangan bersalawar, jadi betapeh aja. Aja ke orang kededean saku beti lanjang bulatnya laki melangkahi bini. Orang bahari bitua. Kayaknya macam-macam tuh. Adalah anu aja tarompah Nabi ikan bisi jar. Mau ada tarompah Nabi gagambarannya tah atau nang kayak burus tuh kacak di tangan aja. Sekira itu lakas ngeluarakan bayi barakat itu aja. Macam-macam orang bahari. Ada anu timah pilandok ada lebih sih aja saya pulang. Timah pilandok tuh ada titimahannya dalam paparutannya dah. Ada mudi piluro, timah pilandok jalan toha bahari. Timah pilandok tuh random makan banyunya. Itu jadi palongsor, kada bacaan bismillah aja cukup pakai timah pilandok tak. Orang bahari. Ada kisah tuh Bang Pitua. Habis dah, udah mau jual beranak pas datangi aja. Nininya si anu tuh harap beri palongsor aja. Tak datangi orang tak. Ya bismillahirrahmanirrahim sambil menginang aja. Paninian memberi sangkaleng tampurong si bolo-bolo. Jangan tahalang, jangan tapaleng lakas nuju luang nang babolo. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Minum makan simburakan di are-arenya sini. Minum makan simburakan di are-are. Mbah minum. Ya keluar bayi. Han orang bahari leh. Kada ada nang operasinya orang bahari. Tapi Aminah tidak ada kisah nangka itu tuh kada ada. Bahkan Aminah diberikan Tuhan khususiyat melahirkan Nabi kita Muhammad berbeda jalannya dengan jalan wanita biasa. Wanita biasa melahirkan di mana masuknya banyu di situ keluarnya kakanak. Itu wanita biasa. Tapi Aminah kada. Aminah melahirkan Nabi Muhammad fauqal farji wa tahtas surrati. Di atas kamaluan, di bawah pusat. Di situ tuh wadahnya. Tak ke atas pada kamaluan, tak ke bawah pada pusat. Itu tempat lahirnya Nabi Muhammad. Dioperasiakan oleh Allah Ta'ala. Bidan secara zahir nampak ummahnya Abdurrahman bin Auf, namanya bidan Syafa. Kemudian didampingi oleh yang lain. Dari nang gaib nang kada lihat para bidadari nang mendampingi kelahiran Sayyidah Maryam, Sayyidah Asiyah, fahadarat bi taufiqillah as-sayyidatu Maryam was sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain man qasamallahu lahu minasyarafi bil qismatil wafiyah. Lahir tuh didampingi Siti Maryam, Asiyah, para bidadari mendampingi lahir di tempat yang suci, yang bersih, tak ke atas pada kemaluan, tak ke bawah pada pusat. Jadi Imam Nawawi menyebutkan orang nang memadahkan Nabi Muhammad keluar di kemaluan itu orang keluar daripada Islam, karena itu melecehkan Nabi Muhammad. Sampai dalam mazhab Maliki difatwakan bila ada orang wani menyambat Nabi Muhammad lahir di lubang kemaluan, maka orang itu halal darahnya. Dipancong tuh, dihukum pancong. Mazhab Maliki lah. Itu tuh saking artinya Nabi Muhammad tuh luar biasa, orang hebat, keluarnya di tempat hebat. Beda dengan manusia yang lain. Sampai ketika kelahiran Nabi Muhammad, semua alam ini gempar. Gempar alam ini gempar pada taat. Kalau dalam Maulid Ad-Dibai disebutkan oleh Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, ketika sudah sakit parut hendak beranak, apa jarawinya tak? Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlih falamma ishtadda biha at-talaq. Nih hendak beranak dan biizni rabbil khalaq, dengan izin Tuhan, wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam. Aminah pun melahirkan Nabi kita sajidan, dalam keadaan sujud, syakiran, bersyukur lawan Tuhan, hamidan, memuji lawan Allah, ka'annahul badru fi tamamih, seakan-akan bulan purnama wajahnya bersinar terang. Itu dalam kitab Maulid Ad-Dibai. Hebat Nabi Muhammad, alam semesta gempar karena memang ini nanti hadang-hadang. Ini nanti hadang-hadang. Sampai binatang tuh pian kada lagi panggil bahasa binatang, bahasa manusia. Pas waktu Nabi lahir, qad wulidan nabiyul muntazar, ujar binatang. Hayam ke burung ke semuaan gitu pandirnya. Sungguh telah dilahirkan Nabi yang ditunggu-tunggu kedatangannya.
Semua alam menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Lah kita empat juga menyambut nih. Kita empat juga menyambut, walaupun menyambutnya sudah ribuan tahun. Tetap kita menyambut karena gembira dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Aminah itu Bapak Ibu ketika menianakan Nabi Muhammad selalu melihat macam-macam keajaiban. Macam-macam dilihat oleh Aminah. Didatangi Nabi Adam sampai Nabi Adam tuh bepandir bari ngaran anak ikam kena Muhammad. Bamimpi Nabi Anu setiap bulan ada nabi-nabi yang datang mailangi Aminah semuanya memadahi bari anak ikam ngarannya Muhammad. Sampai ada nabi itu nama lajari nabi, kalau tidak salah Nabi Adam malajari kalimat u'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. Nabi Adam tuh pesannya di samping menyuruh Aminah mengarani anak tuh dingarani Muhammad, lalu Sidin menyuruh Aminah ikam jangan kada berdoa minta perlindungan daripada orang-orang nang dengki lawan anak ikam. Itu sudah dipadahi Nabi Adam. Nabi Muhammad nih kaina bila inya ada inya didengki orang, kaina dihirii orang, bahkan dipikirkan hendak dibunuh, hendak dimati. Itu sudah diberi gambaran oleh Nabi Adam. Makanya sampai ada kalimat u'idzuhu bil wahidi min syarri kulli hasidi. Wah kada kisah Nabi Muhammad tuh didengki orang bujur, orang bahiri ya. Jakanya kawa buhannya manahan Nabi Muhammad tuh usah dilahirkan kamu ke bumi. Karena kisah Nabi Muhammad kan tahu sudah orang berataan. Dalam Taurat ada kisah Nabi, dalam Zabur ada kisah Nabi, dalam Injil ada kisah Nabi, berataan ada kisah Nabi. Kehendak bubuhannya tuh Nabi Muhammad ini kedusah ada, dosah. Jakainya kawa tuh mencari di rahim siapa kaina nang pacar diandaki, sako cariinya orangnya. Jaka tahu tuh Aminah, ja anak si Ano, tunti ibuhannya Aminah tuh bisa bunuh buhannya berdahulu supaya jangan melahirkan. Karena buhannya kada terima kalau Nabi Muhammad itu dilahirkan, kada terima karena dianggap kayak apa yo, kayak saingan, dianggap kayak saingan. Ini nang capek, ini nang lapah, karena hidup tuh dianggap saingan sama orang berdakwah. Tapi amun berdakwah tuh karena Allah Taala kada mau pang behual. Bilanya mau berdakwah karena dunia pasti behual. Nya berdakwah karena dunia pak, harus itu harus nang diundang jar. Dede lagi ke penceramah lain ya panitia kami hendak mongol banget ya panitia kan sambut sarik nak itu tuh kenapa nya maka sarik nak itu inya menganggap dakwah itu jadi lahan pekerjaan. Itu masalahnya. Coba dakwah itu jadi bukan jalan dunia. Kada ada istilah bahwalanan, malah orang saling bantu membantu. Tuh lihat Kiai Hamid lawan Guru Bangil kayak itu tuh orang. Kiai Hamid masyhur, Guru Bangil mastur. Adalah artinya basisikutan berdua ada malah mendukung. Kiai Hamid ma'arahakan benar orang datang wadah Guru Bangil. Guru Bangil itu juga jangan kada minta doa wan Kiai Hamid. Sidin masyhur. Kayak itu betutulungan dalam dakwah itu ramina kayak itu sampai Kiai Hamid itu bahiri. Aku jadi Kiai Hamid bahiri lawan Syarwani karena kayak Syarwani itu untung inya kawa beribadat istiqomah, kawa lebih mutolaah tamu kada, tapi ada aku nih minik Kiai Hamid hari-hari diilangi orang. Bujur orang datang beilang, maka nambah ilang nih bawa masalah kada? Bawa masalah Kiai hutang nggak lunas, Kiai istri nggak hamil, Kiai saya nggak kawin-kawin, Kiai kok kebun nggak panen, Kiai kok jualan nggak laris. Ayo kada minik lah kita dan jadi tukang terima tamu nih. Berjuta masalah diunjuki ke Kiai Hamid. Aku Jasidin bahiri wan Sarawani inya nyaman. Kada tapi ada tamu. Han kayak itu leh. Ada kita kada berebut hendak viral. Ada kita berebut hendak terkenal. Wah, jakanya aku hendak terkenal kayaknya tuh jar. Mohon, dikira nyaman lah orang terkenal. Kada nyaman. Nabi Muhammad tuh orang terkenal, ujiannya barat kada? Barat. Mulai belum di apa-apai, belum dilahirkan aja dilelek benar Nabi Muhammad tuh sudah. Kayak Nabi lainnya lahir kita cari, kita culik, kita bunuh. Itu orangnya belum jadi nabi, sudah hendak dikaituakan. Makanya kalau pas Nabi Muhammad dibawa ke Syam oleh Paman Sidin berdagang, waktu pertama kali dibawa ke Syam,
sebelum mendagangkan dagangan Siti Khadijah. Kenawan Siti Khadijah itu Nabi sudah bujang nang kakanak ini umur 8 tahun lawan paman dibawa ke Syam tatamu pendeta Buhaira. Nah pajar Buhaira kakanak ini nih Nabi akhir zaman nih cirinya apa? Benaung di bawah pohon itu pian ditakdirkan Tuhan kadada orang nembenaung di situ kecuali Nabi. Ma nazala tahta hadhihi syajarati illa nabiyyun aw rasul. Tidak ada yang singgah di bawah pohon itu kecuali orang tuh ditakdirkan jadi nabi dan rasul. Nabi Muhammad baya benaung timbul singgah di situ. Timbul benaung di situ. Pendeta melihat nabi ngene jar. Siapa ngene? Anakku ya Abu Talib. Anakku. Nya anak kemanakan tuh anakku juga nyambat. Anakku bawa bulik. Lah kasih bawa bulik. Di sini banyak orang Yahudi. Amuninya melihat ciri-ciri nah ada di anak ikam nenek matinya. Kasih bawa bulik aja Buhaira. Bulik Abu Talib membawa karena sadar anak kemanakan ini orang besar pacangan. Kan pian belum jadi nabi dilelek orang dah. Hendak dibunuh. Ayo makin pas jadi nabi makinnya Nabi artinya berdakwah ke ini membawain ke ini akhirnya mereka menghina mencaci maki Nabi sampai Nabi diboikot, Nabi rumahnya dikulilingi, hendak dibunuh, ditangkap hidup-hidup, hendak dimatii, macam-macam. Itu ujian orang besar pian. Ujian orang berat. Jadi jangan mimpi hidup itu hendak jadi orang hebat kalau tidak melewati ujian berat. Jangan mimpi hidup itu jadi orang sukses kalau tidak melewati proses. Jangan mimpi hidup jadi orang sukses kalau bisanya cuma protes. Jangan mimpi Nabi Muhammad jadi orang hebat ujiannya berat juga. Belum lahir abah sudah mati hatan dalam kandungan mama 2 bulan. 6 tahun mama pulang nang kadada. 8 tahun umur kai pulang meninggalkan. Lagi butuh-butuhnya kasih sayang nang menyayangi ini diambili Tuhan. Ujian itu diharagu oleh paman jaka paman tuh sugih susah. Nabi kada mau berpangku tangan, Nabi pun banting tulang. Nabi manggini Mamarina begawi. Mamarina ini bisi anak Ali Ja'far banyak bisi anak. Kada mau Nabi itu nang umpat beupang di Mamarina ada mau. Nabi 4 begawi nah malalahakan kambing Nabi kita. Kayak itu Nabi kita tuh berat ujiannya. Apalagi sudah jadi Nabi hendak dibunuh, disambati bungol tambuk tuh jadi makanan Nabi sudah. Jadi makanan Nabi. Jadilah ulun bapasar nih lawan bubuhan kita sabarataan. Mun kita nih hababaya disambati orang badannya ya. Yang tapi banyak pandir, marah hababuihan montongnya menyambati situ sambati ha. Napa pang? Dan jar Abu Ya Hasan Baharun apa? Jar Abu Ya Hasan manusia ini jasidin kada pernah luput daripada 3. Selama inya masih hidup 3 ini pasti kena. Manusia tidak pernah luput daripada kematian. Berarti manusia pasti mati. Manusia tidak pernah luput daripada takdirnya. Apa yang ditakdirkan pasti terjadi lawan kita. Ditakdirkan orang rabah sepeda motor, pasti rabah. Tak kau dia apa-apai. Nang ketiga manusia ini kada kawal lepas daripada omongan orang lain. Pandiran orang lain tuh kita kada kawal lepas. Baik sambati orang jahat pan mungkinnya sugih sambati orang kada berduit bang mungkinnya bungas sambati orang muha kada rata bang mungkinnya sambati orang alim sambati orang bungol bang mungkinnya ya tuh manusia ini kada kau lepas daripada sambatan orang lain. Kacapatan kawin sambati orang kawajak aja mau kosi anak orang deh. Kalambatan kawin di komen juga lo kopi nambah kulat dalam salawarnya han bungolnya katuhaan kawin bisa sambati juga mau juga kacagat lagi jangan dalam salawar aja. Kada kawin dipadahkan kada payo napa-napakah sudah bisi bini menambahi pulang seikong nih sambati orang juga nang ada kada cukup kah aja han. Jadi kawin sambati orang kada kawin sambati orang berarti baik kah? Baik kawin han. Biar aja orang menyambati iyalah. Nggak ada kakak itu tuh kita ini kada kau lepas masyarakat muslimin daripada sambatan orang. Baik ya sambati orang kada baiknya juga. Rajin tulak ke majelis, rajin tulak ke langgar. Ya sambati orang juga.
mak aja kayak anak ahli surga bener ha. Sampai ti orang kada bisa kalanggar paketnya sampai ti orang bayar lalu bawa neraka jurang. Sampai ti orang juga luput taros kada nanang kananya ingat kalau pian kisah nang rancak ulun ngisahkan enggak salah Luqman Hakim telah Luqman Hakim mun anaknya Saron namanya Luqman bisi anak namanya Saron. Makamnya Luqman Hakim itu di Mesir sikit gila hitam dihan sikit lagi di Mesir batatai lawan makam Nabi Daniel. Kalau kita ziarah ke Mesir turun ke bawah makamnya ada di bawah, di atas masjid makam di bawah. Nabi Daniel dulu hanya makam Luqman Hakim. Nabi Daniel ini entah termasukkah Rasul atau kenapa ada tahu bang. Cuma jauh hidupnya Nabi Daniel itu rasanya sebelum Nabi Isa sudah hidup itu. Lawas benar itu. Tapi kada dikubur. Nabi Daniel tuh matinya kada dikubur. Dibawa buhannya ke Romawi. Buhannya nih tahu Nabi ini kada pacak hancur awaknya. Jadi kada perlu dibalsam-balsam, kada perlu dimumiakan tuh kada perlu. Diandak itu aja kada hancur awaknya. Bila mau Romawi itu jar kamarau, awak Nabi Daniel tuh andaknya ke tanah lapang. Tuhan minta hujan, barakat nang ini. Rau hujan langsung. Kayak itu bahari. Nabi Daniel itu hanya dikuburkan zaman Khalifah Sayyidina Umar. Bayangkan biar. Zaman Sayyidina Umar kawama ambil, lalu akhirnya ditaklukkan itu jasadnya dibawa ke Mesir, dikuburkan di Mesir. Ya nambah tatai lawan makam Luqman Hakim. Nah, Luqman Hakim pernah berjalan dengan anak Sidin pakai keledai. Keledai itu kan halus pada kuda. Sidin nama nunggang, anak nang menarik. Lalu di kampung sampai tiurang. Jurang orang tuha kada pintar. Anak disuruh narek. Anak halus itu disuruh narek kada pintar lalu kada sayang ini ngarannya wan anak. Nah, naknya salah nak kayak abah kayak nek. Mundin tuh ikam main naik abah narek. Naiknya anak Sidin menarik lalu di kampung sampai diurang pulang dasar kak anak ada pintar kuitan disuruh narik ada pintar lalu nah jadi bapak salah pulang tuh hai yuk kita naik berdua abahnya lawan anaknya menunggang keledai lalu di kampung sampai diurang pulang nah orang kampung tahu keledai halus dibuat berdua kada kasihan kawan binatang salah pulang tuh hai jadi bapak turunan aja dah kita berdua berjalanan aja keledai ini kita tarik lalu di kampung nah orang kampung kada pintar ada kendaraan hakon berjalan luput pulang ada lanang kananya ada nang kananya ada lanang bujurnya kita ada ya julun tadi baik sambati orang jahat sambati orang alim sambati orang bungol sambati orang kawin sambati orang kada kawin sambati orang sugih sambati orang miskin sambati orang kada pernah luput daripada omongan manusia. Jadi pangkai apa? Pandiran orang jangan didengari. Selama kita tidak melanggar aturan agama dan aturan negara, lanjutkan apa yang mau kita kerjakan. Masa bodoh dengan omongan orang lain, biarkan anjing menggonggong, tarusakan aja kita berkunyong. Kayak itu orang. Jangan menggaduhi manusia. Kalau pian menggaduhi pandiran orang, kapan pian jadi orang sukses? Teruskan, lanjutkan ampun kita. Apa yang kita rintis, lanjutkan. Biar orang mengomen, kaina buktikan di hadapan mereka bahwa aku bisa. Itu mereka suatu saat akan hormat lawan kita. Dulu mereka menghina, suatu saat mereka akan hormat. Ampi hai muntongnya nyambet. Nya kada seumuran jo muntong tuh menyambeti. Yalah, tapi pian pasang dalam hati baik-baik, hidup di dunia nih kada depang nang katujuh barataan wan saurang. Pasang itu baik-baik. Hidup di dunia ini kada depang artinya orang cintawan seorang berataan. Kada ada nang cinta, ada nang benci, ada nang suka, ada nang ada nang pro, ada nang kontra. Itu sudah pasti. Paham kah? Pahamnya Allah. Nah ini kisah Nabi Muhammad, masya Allah panjang kisah Nabi Muhammad tuh. Mau hendak dikisahkan panjang benar. Ini asar sudah hari nah. Ampihan lagi kita. Sudah asarnya kisah Nabi Muhammad 7 ulun tadi yafnaz zaman wa fihi malam yusufi mun hendak dikisahkan habis kisah kada kawa lagi bapandir ya kisah Nabi Muhammad tuh belum tuntung dikisahkan saking banyaknya kayak tanah walhasil kita bersyukur punya Nabi Muhammad kita bersyukur dipilih jadi umat Nabi Muhammad bi akramir rusli kunna akramal umami dengan berkat semulia-mulia Rasul akhirnya kita jadi umat yang terbaik alhamdulillah maka sebagai wujud terima kasih kita lawan Nabi gembira dengan hari lahirnya Nabi ini wujud terima kasih kita lawan Nabi
Dan ketika kita gembira dengan Nabi, insya Allah Nabi tidak tinggal diam. Nabi akan membalas apa yang kita gawi. Sebagaimana ulama pernah bermimpi, saat ulama itu bermimpi bertemu Nabi, ulama itu bertanya, ya Rasulullah, apa komentar pian terhadap orang yang melakukan maulid? Mereka gembira dengan melakukan maulid. Apa komentar pian wahai Rasul? Dalam mimpi Nabi menjawab, man fariha bina farihna bihi. Siapa nang himung lawan kami, kami himung juga lawan inya. Nah, mudahan barakat kita beracara nang ke ini Nabi himung melihat kita. Mudahan berkat acara ini Allah memberikan kita bahagia mulai hari ini sampai ke sorga. Semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak salihin salihat. Mudahan kita bertahan selamat dunia, selamat akhirat, di dalam sorga terkumpul lawan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.